Hello, everyone, and welcome back. We are now heading into Why Are You Behind the Scenes Part 1. The last one was actually a special, and then I muddled up parts 1 and 2. So this is part 1, and you will actually be getting this after part 2 because of the confusion, and I wanted to keep a bit of a schedule. Don't forget to like, comment, subscribe, and share, and if you want full reactions to this, and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. Oh yeah, this was a beautiful shot. The circus theme to it all. Quite a lovely Ferris wheel. I hope those extras got paid. ไอ้สาย The confusion first moment when you see this happen and have to realize who is who. And just everyone watching them. Yeah, see, he's a really good dancer. ที่ผมตื่นเต้นมากที่สุดเลยนะครับผมคนตกอยู่ในความฝันนะครับแล้วก็ So the guy who played the security guard รู้ is สึก just ตัว a เอง member เพราะ of มีคนเดิน the ผ่านไป crew. ผ่านมาเยอะแยะเลยนะครับส่วนผมนี่เป็นคนที่เป็นพระเอกใช่ไหมที่สายฟ้า I'm guessing he's explaining อยู่ the ได้เดินออกมานอก scene in เกม this นะครับผม moment, แล้วนั่งมองยืนมอง the emotions behind it and what's happening. แค่นี้ครับผมนั่งรถ He จาก looks so โต๊ะที่ innocent แล้วมา right now. 2 He looks like he's very เพื่อ uncomfortable มายืน because มอง he's ให้ not ตนมอง used ครับ to แล้ว this. ตนก็มองเห็นผมยิ้ม The one who plays his mom, is she the mentor on the Face Thailand? แม่ซอนขึ้นลงบันไดผมไปขอแม่ Oh. ยายซอนเดินเสียงดัง Yeah, about how successful her novel is. พี่ฝนฟังได้ยินนะเดี๋ยวบ้านน้องคนเนี้ย Oh, they're taking pictures. Oh, that was really good. He wasn't ready. It's a shame they had to do it like that. ไม่ต้องช่วย That they had to take out the basketball. Yeah, this was a good scene. ไม่ได้ยังไงก็ต้องจ่าย It seems like they had a good rapport with the director. It seems as if he really, yeah, look, he's taken the time to really sit down with them. พ่อกอดอกเลยกอดอกแบบพ่อกอดอกนั่งจนให้แม่พ่อที่กับยายซอนพ่อกับแม่ไม่เห็นห้ามบ้างเลย พี่จะผูกข้อมือให้ผมปะ ไม่จบจริงหรือเปล่าเหรอ จบจริง จบจริงปะล่ะ ไม่ The accidental อ้าวจบ kiss. ได้นะ Did he? Yeah, he played guitar quite a lot throughout this. Three amigos. That was a good hit though. กูไม่ได้เว้ยเตอร์ He's
they were doing overaction. They did need to rein that in a little bit. อุ้ยกระเป๋าตกอุ้ยโอ้โหโอ้ย The one who plays Cypher. But look how young he. I know the actor's very young, but look how young he looks. The others actually look so much older than him in this moment. ไปได้ไหมไม่ได้ มึงยิ่งไป Hmm. ยังไม่เซ็นให้น้องมันอีกเหรอวะ ไฟเติร์ด He said the wrong name. Oh, that was nice camera work. พอถ้าพี่ไม่ผูก They've got it set so it only focuses on one ไม่ thing. มีสิทธิ์พูดแบบนี้กับพี่สทัศน์ได้หรอวะ So she has BTS up there, other BL characters, and other K-pop stars. He can't remember his lines. คือพี่อาจจะคิดว่าแบบไม่มีคนเห็นอะแต่คือโทษทีคือคนเห็นอะจริงปะเนี่ย เฮ้ย ซน ฟ้าฝนมันตกมันไม่ได้เป็นเรื่องจริงโหฟ้าผ่าตอนไหนก็ได้เป็นเรื่องธรรมชาติปรากฏการณ์ธรรมชาติ See, these two work so well as siblings, but they needed to incorporate her so much more. ใช่ปะ แบบให้ชัดเจนฝั่งนี้ ยิ้มให้กำลังใจอะ ยืนเฝ้าไงพาร์ทเนอร์ต้อง Yeah, he likes to help out. I'm guessing that's the first assistant director. ต้องปิด แอคชั่น พี่เทคแล้วค่ะไม่ได้ They were seeming to kiss a little bit more than they should there. อันนี้คือจูบจริงปะ How many takes that took? แล้วจบจริงใช่ไหมเฮ้ยน้องมึงรู้ตัวเป็นเมียก็ดี มึงไม่ต้องมาน้อยใจเลย ถึงพวกนั้นน่ะ อยากจะเป็นเมียกู แต่ใช่กูอยากจะเป็นผัวพวกมันซะหน่อย อีกอย่าง กูมีแค่มึงคนเดียวอ่ะ กูปวดหัวจะตายหาย Yeah, these two just really work well together. I think these actors กู are ส very นใจเด็ก lucky. นั่นมากกว่า เรียนอยู่ที่นี่เหรอครับ ทำไมหรอ น้องไหวแน่นะ ไปห้องพยาบาลเปล่า หน้าน้องดูซิดๆอะ Because of the shift in what they do for ผม lighting, ไหวครับ people wearing white in this show is not the best idea for people like me who have really sensitive eyes. คือผมน้องเขาเป็นอะไรปะวะ He's Yeah, there's a lot of fun to be had behind the scenes. แล้วพี่คุยพี่ร้ายนะพี่สดาพี่สดาครับพี่ดักนานพี่สดาครับ That was good. ผมอยากทราบว่าคนที่ได้คะแนนที่หนึ่งที่อยู่นอกชมรมเราที่ มุมนะฮะส่วนด้านตรงข้ามมุมฉาก BC ส่วน AB นะครับ AB Sitting there going through their lines. Yep. เท่ากับ BC BC เท่ากับ A AB lot of ฝ่าย lines AB as เท่ากับ well. AB อ่ะคำตอบเท่าไหร่ คำตอบของข้อนี้ AC นะครับเท่ากับ 11.57 เมตรครับเล่นยิบ รู้ได้ไงอ่ะ ครับ คัดหอเธอเดินเต้น พอเดิม ก็ได้ใช่ไหมพี่ไฟ งั้น ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ งั้นทุกคนไปรอที่รถก่อนเลยนะมีว่าหวา แอน The director loves this actress. ใช่ค่ะ ก็ผู้กำกับแล้วก็ acting coach นะคะ ก็พยายามให้หลุดออกจากคาแรคเตอร์โดยการแบบให้คุยกับผู้ชม His little head, that's not even little, his ตอน head. นี้จะได้ยังดัง He's so young.
It's just the part where he's trying to figure out what's real and what's not. เตอร์เตอร์จริงด้วยกูว่ากูไม่กำลังหลุดเข้าไปในนิยายวายว่ะ He does that a lot, I've noticed. He touches the palm of his hand. ได้ครับได้เชิญ In this moment, I still was not really liking the character of Son. Hello, Mr. Clapper. Run, run! นี่ผมทำดอกไม้ไว้สวยงามมาก Whoever made that did a really good job. อันเนี้ยของคนอื่นที่เขาทำ ทำไมอ่ะพี่ ก็ไม่ทำไมอ่ะเพราะใจจริงแล้วกูว่ามึงก็ไม่อยากเป็นแฟน ไม่อยากเป็นเฟรนด์กับหวาน He was in his own world in that moment. ไม่ใช่ แน่ใจ แน่ใจสิ ร้ายไปแน่ใจเราก็ต้องแบบไอ้เหี้ยเหมือนเขารู้เขาเป็นแฟนกันแหละแต่เราเหมือนเรารู้เหมือนมือที่สามอ่ะเขาหมุนนี่หมุนมาล็อกซีต้องล็อกเขาให้ได้ อันนี้ก็ท่านี้อยู่ใช่ไหม ใช่ หมุนมาแล้วท่านี้อยู่ He looks like Saint in this moment, just a bit เรา too เรา shy. ไม่ได้แคร์อยู่แล้วอ่ะ He seems very เราเข้ามา uncomfortable. ใกล้ก่อนยิ่งเขาหันยิ่งกลัวเลยยิ่งเข้าใกล้เซนที่ไปบิด กูหยิบแก้ว Just do up your shirt. มึงนี่ตลกเนาะ Oh, when she's dancing on the table, yeah, that was good. สันวันเกิดนะหวามีความสุขมากนะหวา action ขอบคุณนะเตอร์ Oh, look at him touching his neck. Didn't realize they were filming, did you? ก่อนจะจูบแบบที่ว่าหน้าใกล้กันที่สุด พี่ทำอะไรเนี่ย มึงเกิดเป็นบ้าอะไร พี่อย่าเป็นบ้าอะไร พูดจาน่ารำคาญอยู่ได้อะ So that was Why Are You Behind the Scenes 1. It's nice to go back to the beginning of the show and the episode. I just love to see all the behind the scenes stuff because people don't realise how much goes into just making a show. As you can see, post-editing, so post-production, there's a lot of editing that has to happen. I mean, if you notice, every single scene was just the natural lighting, and then they've had to then enhance it, decrease it, saturate it, and if you look, every scene that you see when they show you the actual final product, the lighting is so much brighter, so much more intense and sharper, and you forget what it looks like behind the scenes and what it's like when you're actually filming it. Also, they don't actually show you the final product in terms of going through the scenes. So when you see them filming and they show a scene, the final product is always different in the end. It was also great to see the actress for Hua back. There was a lot going on. The director is very hands-on. He doesn't just sit with them, he has a vision. So everything seems choreographed. Usually when we see BLs, they allow them to have a bit of ad-libbing. It doesn't seem like he wants that. He has a vision and it's tunneled into what he wants. Sometimes I think he's a bit too hands-on for what he wants. Sometimes he needs to take a step back because you can see he's trying to
direct the actors, but sometimes it takes away from the natural flow of things. That's just the take on this right now. He could get better as it goes along and give them a bit more free reign. So there was someone on walkie-talkies and talking. That also comes out in post-production because the noise cancelling has to be high on this because you've got people walking past and people just living their lives because they have to shoot out in the open, and that's a big major headache for the crew. And also that was quite frustrating to hear someone on probably the first, second or third ADs that you heard on the walkie-talkies, but they were too loud. You shouldn't have been able to hear them as much as you were, or people talking while they're doing their scenes. And for the Folio art department, so they are the ones that create the noises. So if you listen, usually when you hear footsteps, a door closing or opening, keys turning, walking upstairs, that's added into post-production because it doesn't sound as good on camera, so they add it in usually, and it's a great job to have because I think you can make quite a lot of money from it. If you think about it, they have to add in almost everything you do. The only thing they don't add in is people's heavy breathing, if they have that. Also, they used the crew a lot when the cast weren't needed to just create blocking for the scenes. It was just the contrast of colouring that really got to me. It was because of I'm very sensitive with my eyes. Sometimes it was too much when I was watching it compared to the dull natural tones of when they were filming. You can also see Saint gets bored very easily. He has to constantly be moving, and Z has to constantly be touching him or someone. It just seems like he's someone who likes comfort, whereas Saint is someone who likes to mess about. He's very mischievous. That was a really nice reintroduction to episodes 1 and 2, and to characters that I'd kind of forgotten about because they are just dropped at the midway of the show. And having them back was great. Junior and Natty, I forgot how great they are. They are really good comedy act, and I wish they had been in it more. And in terms of also just what you see is you see a lot of what goes into creating scenes. So there's a lot of takes. So you see them practice and practice and practice, and that's obviously blocking. But that's also to do with so they don't make mistakes. Because if you see the clapper, when he claps, he ran at one point, and that's because time is money, and you can't. People can joke about. You have to get scenes done, and I would say, depending on how it goes, usually we like to get certain scenes done in a few takes, but it's not how it's filmed. So what you'll see is an actor talking to someone, but it'll be a close-up. They're not talking to the person, they're talking to the camera. Then you have to get a side view, then you front on, then this side, and then they want the back, and then they might ask you to turn, so they're filming this from the front, but your side, your profile is shown, and they can take each up to 5 or 6 takes, and then it's edited together. So post-production does an amazing job. Everyone does an amazing job on set. Thank you for watching. That was Why Are You Behind the Scenes episode 1, and I will be back soon with another part.